Seharusnya cowok yang mesti posesif. Asik. Zaman sekarang cewek posesif. Iya, dengar itu, cewek-cewek. Cowok yang harus posesif. Posesif itu salah satu bentuk cinta. Asik. Asik. Thank you. Thank you, Kak. Thank you. Atau kalau mau suka tanya tanggapan langsung dari cewek posesif, langsung. Oke, selamat pagi, siang, sore, malam, subuh, terserah kapan ngoni dapa ini video. Kembali lagi dengan kita, Kiel Neon. Terima kasih teman-teman yang sudah menonton ta pe video. Terima kasih buat 3.369 subscriber yang terakhir kita lihat. Terima kasih, teman-teman. Yeay. Kita juga so cukup lama nda bikin video, dan video kali ini kita bersama-sama dengan ta pe kakak senior. Senior. Kak siapa, Kak? Brian. Kak Brian Polen Kumayas. Kumayas, SAP, MAP. Siap. Yeay. Aduh, jadi begini, teman-teman, torang akan, apa, akan melakukan suatu research. Research. Research ya, asik. Suatu apa ya? Boleh bilang, apa ya mau bilang? Punya research, tanggapan, tanggapan orang tentang torang pe keresahan saat ini yang torang lia-lia. Tentang apa? Cewek posesif dengan cowok posesif. Perbedaannya apa? Torang mo tanya satu-satu pa orang-orang. Kebetulan torang ada di kampus. Torang mo tanya pa dorang, apa dong pe tanggapan? Let's do it. Come on. A few moments later. Oke, saat ini kita mau tanya ta pe teman dokter cewek. Asik. Tirsa, bagaimana Tirsa pe pendapat mengenai cowok posesif? Cowok posesif. Posesif, terlalu banyak kekhawatiran. Terlalu banyak kekhawatiran. Nda ada ketenangan dalam dia pe hidup, terlalu banyak. Pokoknya banyak yang dia khawatirkan. Asik. Berarti bagaimana? Nyaman deng nda cowok posesif? Nda. Oke. Oke. Nice. Thank you. Thank you. Oke guys, saat ini kita mau tanya ke ta pe teman-teman bagaimana itu cewek posesif. Oke, langsung, langsung. Jadi kali ini kita jadi kameramen. Mengganggu makan ini, bro. Jadi kita mau kasih satu pertanyaan buat ini dua. Bagaimana ini dua pe pendapat mengenai cewek posesif? Singkat, padat, dan jelas. Posesif berat. Berat, bahaya posesif. Kalau bro? Setengah mati. Depe inti kata setengah mati deng berat. Kalau cewek berat nih. Berat, oke. Oke. Oke, itu. Thank you. Thank you. Makang banyak. Nah, saat ini kita mau tanya lagi kita pe tamang-tamang cewek, cewek, cewek. Mengenai cowok posesif. Oke. Come on. Risa. Menurut Risa, bagaimana Risa pe tanggapan mengenai cowok posesif? Cowok posesif itu buat Risa nda bagus. Nda bagus. Karena itu merupakan racun dalam hubungan. Ah, siap. Racun, woi, racun, woi. Ah, Fidel sekarang, Fidel. Kalau menurut Fidel itu, kalau cowok posesif itu nda menyenangkan. Nda Asli. menyenangkan. Sela, Sela. Sela. Kalau cowok posesif itu pasti ya susah bikin nyaman. Susah bikin nyaman. Asik. Hidupku tanpamu takkan pernah terisi sepenuhnya karena kau. Yang terakhir, ngoni tiga so pernah nda dapa cowok posesif? Risa? Pernah. Sapa itu cowok? Pernah. Fidel? Pernah. Aduh, sapa lagi dia? Sela? Pernah. Woi. Sekarang mau tanya, Kak Ayen so pernah? So banyak. Pernah sakit, tapi tak pernah sesakit ini karena pernah cinta. Oke guys, torang mau tanya sekarang pa orang. Torang tanya langsung pa dorang. Pa dorang kata. Tanya tentang apa ini, bro? Nah, jadi menurut Kak, bagaimana Kak pe pendapat mengenai cewek posesif? Cewek posesif, kan? Yes, cewek posesif. Cewek posesif itu terlalu mengekang. Nggak nyaman kalau ini orang. Seharusnya cowok yang mesti posesif. Asik. Zaman sekarang cewek posesif. Iya, dengar itu, cewek-cewek. Cowok yang harus posesif. Posesif itu salah satu bentuk cinta. Asik. Asik. Thank you. Thank you, Kak. Thank you. Atau kalau mau suka tanya tanggapan langsung dari cewek posesif, langsung. Nah, langsung, langsung. Oke, langsung jo dang tanya. Cewek posesif. Kak, saya keluar, saya buka kok tu apa, masker. Siapa tahu banyak itu. Disembunyikan identitas. Oke, siap. Nah, sekarang, Kak, kita mau tanya, menurut Kak, bagaimana Kak pe pendapat mengenai cowok posesif yang terlalu mengekang itu, kan? Cowok posesif. Cowok posesif itu ya, kalau Kak, menyenangkan. Yeay. Menyenangkan, luar biasa. Yes. Sangat terkejut ya. Sadis, sadis. Bagus, bagus, bagus. Oke. Jadi yang dukung, jadi guys, yang dukung ini cowok posesif, kata dia suka cowok posesif. Napa depe Instagram ada di sini. Ini, di sini. @Irma. Oke, thank you, Kak. A few moments later. Oke, saat ini kita mau tanya juga ta pe tamang-tamang, ada dua tamang ini di Tamang atau? Ingatkah kamu saat kita bersedih? Ingatkah kamu? Yang pertama Tiara. Bagaimana Tiara Omega Thomas pe? Siapkah kau menjadi? Jadilah pasangan hidupku. Jadilah ibu dari anak-anakku. Pe tanggapan mengenai cowok posesif. Bicara diri sendiri kan? Nah. Apa? Lepas. Lepaskan kata, lepaskan. Baru? Hempaskan. Hempaskan. Cari lain. Cari lain. Duh, memang sadis. So pernah dapa cowok posesif? Sementara. Sementara. Sadis. Sapa jo tu depe cowok? Nda. Nah. Selanjutnya, Kristi Yusanda, bagaimana? Kristi pe tanggapan mengenai cowok posesif? Alay. Ih, mau bajalan ke mana-mana, dong dapa marah. Aduh, so pernah dapa cowok posesif? Banyak. Banyak kata, aduh, luar biasa ternyata. Oke, terima kasih. Kau ulang, Kak. Oke. Oke guys, jadi itu tadi torang so babatanya pa dorang, torang so interview pa cewek-cewek, pa cowok-cowok tentang bagaimana soal cewek posesif dengan cowok posesif. Jadi ngoni so tau to bagaimana depe jawaban dari sebagian orang yang torang tanya. Ada beberapa persen yang mengatakan bahwa dorang nda suka, nda nyaman. Nda nyaman. Tapi ada juga yang setuju. Ada, ada satu orang. Oke. Satu-satunya. Pokoknya yang penting itu, itu no. Yang penting itu. Semoga. Jadi tadi kita dibantu oleh seorang reviewer dari Universitas Ternama, yaitu universitas yang paling kita cintai, Universitas Negeri Manado. Terima kasih, jangan lupa ngoni terus bauni. Kalau ngoni suka dengan ini video, like. Kalau ngoni lebih suka ini video bermanfaat atau mungkin ya nda, biar nda terlalu bermanfaat, share akang juga, sayang. Share. Kong jangan lupa like, comment, and subscribe. Thank you. God bless. Oke. Torang.